14 to Puppy. You ready to finish the book? It's Muppet. What are you reading? You ready to finish the book? Thank you.
un modo di improvvisato dopo la prima classe di thank you.
E depois você vai pegar uma botica pra você repassar e pra colocar no fogo. A gente gosta da cama da roupa, na verdade. Assim, assim, assim. Por causa dele. Ele é muito exigente. Eu trabalho com ele. Ele tem muitos hotéis, com certeza. Ele gostar do seu serviço. Ele vai te dar mais clientes. Querendo ganhar uma possibilidade de resposta, né? Ok. E ela me botou tanta pressão. Eu cheguei lá, pensando, eu não sabia nem o que eu não sabia nem como fazer um filme. De tanto pensar como eu tinha. Thank you.
à partir de qui, de pour la Fondation Marché de la Tête, on vient au mois de septembre. Pardon? Non, non, en bus, mais je sors du bus dans 35 minutes pour aller. Pour marcher long, le problème, c'est qu'on a besoin de nos normes extérieures, et les normes extérieures sont déjà là en le 30. Donc la question est de savoir est-ce qu'il faut faire la rendez-vous avant cette réunion ou pas. Moi, donc je pense qu'il vaudrait mieux proposer au mois de septembre une réunion en présentiel. Par contre, ce que je voudrais, c'est et éventuellement y associer aux circonstances. On n'a pas encore répondu si elle pourra être là.
Thank you.
14 to Putney Heath. Thank you.
14 to Putney Heath. Team to Putney Heath.